L'eau. Si j'étais une cascade, je partirais loin. J'irai voir mon ami la rivière qui reste dans son coin. Elle m'emmènerait voir son père qui m'expliquerait pourquoi il était si loin de moi. Si j'étais la mer Méditerranée, calme ou agitée, je renfermerais des trésors, peut-être même des dinosaures. Je transformerais les visages ou reflèterais les nuages. Si j'étais l'eau de la pluie, je ferais pousser les forêts, les fleurs, les légumes et les fruits. Et je glisserais entre les doigts de chaque maladroit. L'étoile de l'espoir, dans cette nuit noire, brille l'étoile de l'espoir. Dans ce monde d'étoiles, représenté sur cette magnifique toile, cet endroit qui est la constellation des étoiles, montre un spectacle phénoménal d'une pluie d'étoiles filantes, toutes ardentes et brillantes. Par cette nuit d'un beau mois d'août, les habitants montrent leurs doutes, émerveillés par cette mer si tranquille, le jour de la Saint-Émile. Ce fut une nuit blanche, un moment d'espérance. Soudain le ciel s'illumine à l'horizon, laissant part au soleil sur l'aiguille. La vie de Maurice Carême. Comme il passait sur le sentier, il vit la vie dans un pommier, la vie qui récoltait les pommes, tout comme l'aurait fait un homme. Elle riait, riait si haut qu'autour d'elle tous les oiseaux chantaient, chantaient si éperdus que nul ne s'y entendait plus. La mort assise au pied de l'arbre, aussi blanche et froide qu'un marbre, tenait à deux mains le panier où les pommes venaient tomber. Et les pommes étaient si belles, si pleines de jus, si réelles, que la mort lâchant le panier s'enfuit sur la pointe des pieds, entre deux mondes. La vie de Maurice Carême. Comme il passait sur le sentier, il vit la vie dans un pommier, la vie qui récoltait les pommes, tout comme l'aurait fait un homme. Elle riait, riait si haut qu'autour d'elle tous les oiseaux chantaient, chantaient si éperdus que nul ne s'y entendait plus. La mort assise au pied de l'arbre, aussi blanche et froide qu'un marbre, tenait à deux mains le panier où les pommes venaient tomber. Et les pommes étaient si belles, si pleines de jus, si réelles, que la mort lâchant le panier s'enfuit sur la pointe des pieds, entre deux mondes. Un sourire de Raoul Follereau. Un sourire ne coûte rien et produit beaucoup. Il enrichit ceux qui le reçoivent, sans appauvrir ceux qui le donnent. Il ne dure qu'un instant, mais son souvenir est parfois éternel. Personne n'est assez riche pour son passé. Personne n'est assez pauvre pour ne pas le mériter. Il crée le bonheur au foyer, soutient les affaires. Il est le signe sensible de l'amitié. Un sourire donne du repos à l'être fatigué, rend du courage au plus découragé. Il ne peut ni s'acheter, ni se prêter, ni se voler, car c'est une chose qui n'a de valeur qu'à partir du moment où il se donne. Et si quelquefois vous rencontrez une personne qui ne sait plus avoir le sourire, soyez généreux, donnez-lui le vôtre, car nul n'a autant besoin d'un sourire que celui qui peut en donner aux autres. Les deux taureaux et une grenouille, de Jean de La Fontaine. Deux taureaux combattaient, à qui posséderait une génisse avec l'Empire, une grenouille en soupirait. Qu'avez-vous se mit à lui dire quelqu'un du peuple croissant. Et ne voyez-vous pas, dit-elle, que la fin de cette querelle
sera l'exil de l'un que l'autre le chassant. Le fera renoncer aux campagnes fleuries, il ne régnera plus sur l'herbe des prairies. Viendra dans nos marais, régner sur les roseaux, et nous foulons aux pieds jusqu'au fond des eaux. Tantôt l'une, et puis l'autre, il faudra qu'on pâtisse du combat qu'a causé Madame la Génisse. Cette crainte était de bon sens. L'un des taureaux en leur demeure, ça l'a caché à leurs dépens. Il en écrasait 20 par heure. Hélas, on ne voit que de tout temps. Les petits en pâtissent des sottises des grands. Chanson de la Seine. La Seine a de la chance. Elle n'a pas de soucis. Elle se la coule douce, le jour comme la nuit. Et elle sort de sa source, tout doucement, sans bruit, sans sortir de son lit, et sans se faire des mousses. Elle s'en va vers la mer en passant par Paris. La Seine a de la chance, elle n'a pas de soucis. Et quand elle se promène tout le long de ses quais, avec sa belle robe verte et ses lumières dorées. Notre-Dame jalouse, immobile et sévère, de haut de toutes ses pierres, la regarde de travers. Fonction du poète de Victor Hugo. Peuple, écoutez le poète, écoutez les rêveurs sacrés, dans votre nuit sans nuit complète. Lui seul a le front éclairé, des temps futurs perçant les ombres. Lui seul distingue en leur flanc sombre le germe qui n'est pas éclos. C'est lui qui, malgré les épines, l'envie et la dérision, marche, courbé dans vos ruines, ramassons la tradition de la tradition féconde. Sort tout ce qui couvre le monde, tout ce que le ciel peut bénir. La musique de Charles Baudelaire. La musique souvent me prend comme une mer, vers ma pâle étoile. Sous un plafond de brume ou d'un vaste éther, je mets à la voile. La poitrine en avant et les poumons gonflés comme de la toile. J'escalade des flottes amoncelées que la nuit me voile. Je sens vibrer en moi toutes les passions d'un vaisseau qui s'offre de bon vent. La tempête et ses convulsions sur l'immense gouffre me verse calme plat, grand miroir de mon espoir. Comme écrire un poème, invite un oiseau sur ta page, fais-le suivre de son ombre d'un arbre et de quelques feuilles mortes. Demande au vent assis dans la marche de souffler entre les lignes de droite à gauche, de gauche à droite, qui l'entraîne dans une folle sarabande. Voyez les consonnes, virgules et points d'exclamation. Attends la fin de la tempête pour relier l'oiseau à l'écriture, l'écriture à l'ombre, l'ombre à l'arbre, que je secoueras très fort, ton poème tombera comme un fruit à tes pieds. Ils sont fous ces poissons. On a vu des poissons passage se balancer sur des nuages. On en a vu des farfelus danser le roc dans les rues. On raconte que certains poissons ont pris le train et l'avion, tandis que de discuter. Mais le plus surprenant, c'est que certains poissons étaient accrochés au blouson ou au manteau des passants. Le 1er avril, la vérité souvent ne tient qu'à un fil. Le globe. Offrons le globe aux enfants, au moins pour une journée. Donnons-leur afin qu'ils en jouent comme d'un ballon multicolore, pour qu'ils jouent en chantant parmi les étoiles. Offrons le globe aux enfants, donnons-leur comme une pomme énorme, comme une boule de pain toute chaude, qu'une journée, au moins, ils puissent manger à leur faim. Offrons le globe aux enfants, qu'une journée, au moins, le globe apprenne la camaraderie. Les enfants prendront de nos mains le globe, ils y planteront des arbres immortels. Hommage à la terre natale de René Despetre. Je connais un mot aux résonances d'elle. Il provoque le vertige du bonheur. Il ressuscite les heures immortelles. Il gonfle les voiles de mes rêves. Il fait une lueur d'amour au coin. Je connais un mot au tourment d'épopée.
Il flotte sur les mêles des prairies, sur la brise ménétrier volant, sur l'érosion des collines, sur la détresse des cigales, sur la mer immobile et inquiète. Je connais un mot au charme de Caraïbes. Bleu et blanc de Maurice Carême. Un petit chat bleu semait des pois blancs, vit un gros rat blanc semer des pois bleus. Leurs joues et leurs yeux différaient de peu. Oui, mais seulement ainsi du chat bleu était tout blanc, ainsi du rat blanc était tout bleu. À cause de ce tout petit peu de blanc et de bleu, ils continuèrent à se faire la guerre. قطارتي للشاعر علي محمود طه قطارتي تارة تداهب أوتارها أنابل وجودي لتهزف اللحن الخلودي تغزل في عشق ناهب معا يسير وتنعش الذابلات خلودي قطارتي تبعث تارة أنينا صاخب النغمات فوق يعلو مداه يرتد صداه فوق مسافات وهود